Estoy seguro que no sabías esto de las Islas Hexa. En un bosque de estas, concretamente el Bosquejo, hay unas ruinas con unos patrones extraños. Mucha gente piensa que Game Freak no lo hizo a propósito, pero si te fijas bien, estas parecen una placa de circuito. Y por esto mismo fueron hechas intencionalmente para que se parezcan a la placa de circuito de los Pokémon rojo y verde originales. Si sigues investigando te darás cuenta que aquí solo se pueden atrapar Pokémon tipo bicho, que traducido al inglés es bugs. Sí, se llama igual que los errores informáticos, y se cree que Game Freak lo hizo a propósito para conmemorar los bugs tan icónicos que sucedían en estos videojuegos.